Ya la dejo. Está el día ya. Vamos a entrar aquí entre plantas y luego vemos si podemos coger aquello. ¿Qué tenemos de...? Están aquí dentro ya. A ver los nipes, estás cruzando gente por izquierda entre plantas. Vale, de los verdes que esté libre por ahí, que miro por debajo del tres plantas, a ver si tenemos el bidón ahí. Aquí. Desmayado. Quédate ahí. Vale, voy a avanzar hasta ahí. Te he dado. Joder. Vale, cúbrete tú esta zona, voy a mirar yo por la derecha. Sí, para entrar por aquí, por la puerta de ahí. Vale, chico, ¿cómo tengo? Vale, pues entramos a la de 3. 1, 2 y 3. Vale, chico. Voy a encargarme. No lo veo de momento. Vale, pasa a tu posición. ¿De la ventana, Chito? Vale, voy a cruzarme a la izquierda.
sé. No sé dónde dispara. ¿Sigue disparando? Voy a cruzar, voy a cruzar. Vale, tengo uno en la otra ventana. Quito en la ventana de la derecha. Vale, vale. Me cruzo. Aguanta, Chito, aguanta. Recibido. Hay gente abajo y por allí atrás, ¿eh? Ya. Vale. Chito, vente conmigo para acá. Cuidado, hay uno en la esquina de esa pared, a la derecha. Está en la esquina de la pared, cuidado, ¿eh? En la esquina. Cuidado de la puerta de atrás. ¿Siguen ahí? Cuidado si lo oyes, que estos tiran bombas. Estos tiran bombas. ¿Te has dado?
Muerto, muerto abajo, muerto abajo. Muerto abajo, muerto. Vale, Chito, han salido ya. Has dado. ¿Qué pasa aquí? Aquí viene el cumpleaños. Ah, vale. Se invite ahora a lo que sea. Tenemos uno en 3 plantas junto a Punto para acá. En duchas, perdón. Aquí. Sí, ya va a estar junto en el respaldo. Voy a intentar dar la vuelta y subir arriba. Corriendo y Venga, así apoyado, aparte que venga así como yo digo. Voy a intentar subir arriba. Han entrado tres, han entrado tres. Han entrado tres. Están dentro, han entrado tres. Ya. Ese lo tiene filipino cogido. Chito, está de 3 plantas, han entrado tres por la parte de la derecha. Filipino, mira de esa ventana. Vale. Cuidado que dentro ahí.
Joder, que están debajo. Que he muerto. No me ha dado, pero menos mal. No, Tío, no veía una mierda, estoy aquí, estoy con las gafas empañadas y no veo. da la vuelta a la bola, a ver si sale algo. Oye, pues es buena idea. Vamos a acercarnos aquí a la Casa Rosa a ver si... Ya te da. Cuidado que hay uno en la puerta a la derecha. Sí, yo creo que le he dado. Allí, cuidado. Ese que se lo he muerto. Hay otro más. No, no, habían dos, están los dos muertos. Cuidado la Casa Rosa. ¿Dónde están las pilas fallando? ¿De esa? A ver, aquí ya. Ah, lo salto. Ah, no sigue. ¿Muerto? Vale, Chito. Atento que pueden haber más. Chito, voy por la derecha. Voy por la derecha. Te aviso cuando entre. Vale, Chito, estoy entrando. Chito, estoy dentro. Creo que quieren andar mucho. De momento... Sí, no, la he cogido antes y madre mía lo que pesa eso. Vale, de momento no veo nada. Chito, acompáñalo tú para protegerle Hidra. Vamos por ahí, por la rampa. Sí, vamos a intentar entrar por ahí. Vale, sigue limpio, sigue limpio. Cuidado la ventana. ¿La ventana de cárcel? La ventana de la casa. Vale, voy a ver si puedo pillarlo yo por ahí. ¡Ah!
Ha caído, ha caído. Vete, vete para allá. Hay que llegar a la habitación del fondo. El hotel está en la habitación del fondo, de 3 plantas. Lo digo en el hotel. Vale, me cruzo. Ahí dentro y ha caído. Vale, vale, mejor es. Los que están ahí aburridos en ducha, nada más que protegiendo. No, por ahí arriba, desde aquí llegamos. Vale, están todos ahí metidos. Hay que entrar por el 3 plantas. Como si te retrocedemos a 3 plantas. Digo a capullo, a la cárcel. Hijo de, ¿me oyes? Y dos. ¿Te quedas ahí, Chito, o vienes? Vamos, voy a entrar por la ventana a 3 plantas, a la cárcel. Yo sé que me está cogiendo el hormigón, pero yo ya no vuelvo. Voy a entrar por la ventana así a muerte. Si me matan, no. Sígueme. Ay, ay, joder, con lo que me está costando subir.